Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Kolgam boina ho hin seikit u hitin, Kolgam langa hi Kol sepai ho hi amaho le amaho jong tampi ana kikap lih e tia jong hi mu ahin, hiche chungchang ho jong hin sei u hitin, iti dan a Kol sepai le Kol sepai jong ta chu ana kikap lih thei u ham, ahilouleh tua hi Myanmar gamsunga hi junta ho tahsan talouvin, numei ho jeng jong hin tua hi thaldop dan ahung kijil uvin, hiche junta ho thuneina noiya hi numei chapang ho jeng jong hi aum nom tapouve tia hi mu ahin, tuletua hi pan nasatah a numei hon jong ahin lauvin, PDF a hi numei tampi jong ahung lut be kit e tia jong hi mu ahin, hiche chungchang ho hin sei u hitin, hichea hi amasapen a, tuni Kolgam boina iga sei masang uvin neocha iga het theina diuvin, highlight ga bol leu hen ti chu PM Modi eiho India a PM pa jong hi Cambodia G20 summit na dinga hi ana lhung tai ti ahin, hiche hi Indonesia gamsunga G20 summit um ding ahi tia isei jing pen u chu ahin, 2023 teng le hin ei India gamsunga um ding ahin, ahinla tukuma hi Indonesia gamsunga G20 summit na dinga hi PM Modi jong ana lhungin, hita chu loupi tah a welcome ho jong ana bol uve ti hi mu ahitai. Ahinla hiche G20 summit sunga jong hi ipi ipi ahin sei uva ahilouva ahile itobang update um am ti ho jong hi imu le, video danga hin sei kit nau tin, tuhin i topic uva ana lut kit leu hen. Kolgam sunga mipi ho hin Yangon khopi sunga jong hi kiphinna jat chom chom anei kit uvin, slogan jat chom chom ho jong hi ajih uvin, hita chu milham mipi ho lah a jong hi amaho hin hiche slogan ho hi ana vetsah uve ti ahin, Myanmar gamsung ivet na ahile amaho hi apil thei lheh jeng uvin, athilbol ho jong hi unique mama ti le hen, midang in ana bol kha lou ahilouva ahile agamsung uva thil umdan ho hi ivet na ahile ahung boi til, ningkum February nisim 1 ni a pat a ahung boi a pat a hi a protest bol dan ho ahilouleh amahon kiphinna a ipi ipi bol ham, Easter egg ti ho vel, ajat chom chom ahin jah dan idea ho hi anal thei lheh jengin, tu chunga jong hi gah ve leu chun hiche Kol lang ho hin paso atiuvin, eiho India langa chu longgi ati kit uve. Hiche tobang pon ve ti ding ahitan, eiho pao a chu pon kivet pen hi. Hiche ho a jong hi slogan jat chom chom ajih uvin, bazar kailhang dung ho ahilouva ahile bus chung ho vel a jong hi, numei hon hita chu pon ave ho hi ana vetsah uvin, hiche apon ve ho a hi slogan jat chom chom hi jih in mipi ho hi ana vetsah le uve tia jong chu mu ahin, hiche hi military dodalna ahilouleh tua junta ho vaihop dan deilou vetsahna chu YRF ho hin hiche tobang tohgon ho hi neiyin, Yangon khopi ho a hi nasatah a hiche tobang ho hi ana chepi uve tia jong chu mu ahin, ningkuma ana mat nu, Dagon University student nu jong hi ana mat uva, amat til uva chu ama jong hi in sentiment a ana mat u ahin, tua vang hi junta hon terrorist charge abol khum uvin, hijeh a chu kum 3 sung ama jong hi jail a um dinga phondohna ana nei tauve ti ahin, aban kit na hi gah ve leu hen Sagaing Region jan hi a chu junta ho hin vanleng, Russia made vanleng ho mangcha a chu kho ijat ham khat hi ana hal uvin, in 300 lang hi ana hal lha uve ti ahin, hichea hi junta ho hin civil mi, mi li lang jong hi ana that uvin, chule in 300 lang jong hi mei a hi ana kang lha e ti ahin, Sagaing Region lang hi nasatah a tuletua hi junta ho hin ngaboipi tile hen in hal lang hi aha bol lheh jeng uvin, chule PDF hatna lang khat jong ahi jeh a chu amaho jong hin hiche lang ho hi bomb akheh khum uvin, noi langa jong hi civil van a kivan a hita chu in tampi jong ana hal lha uve ti ahin, ahile junta hon junta ho mama ana that uve ti hi iti ana tha ham ti ahile hichea news a kimu dan dungjuia chu ahile junta ho hi mi 60 lang hi akaplih ti ahi, resistance ho hin report ana bol u ahin, hiche resistance hon report ana bol dan dungjuiya chu ahile junta ho hin hiche Russian made het deu hin Mi-35 helicopter ho mangcha a hi Sagaing Region langa hita in ho ahin hal uva ahilouleh hita kho ho attack ahin bolnauva hi anoi langa jong hi junta ho um u ahin, hiche junta ho jong hin asepai van kivan louvin civil van a ana kivan uvin in ho ana hal uva, hita chu a group a group a hi ana kijotnauva hi helicopter a tou ho, helicopter heh ho hin PDF ho hisah a chu helicopter a kona hi bomb akheh khum uvin, chule thal a jong hi tile hen helicopter chunga thal chang len tahtah, LMG tile hen machine gun kifit ho, hiche ho a kona jong hi akap uvin ahile hichea chu resistance ho hisah in helicopter a tou ho hin amaho le amaho mama civil van a kivan junta ho in nasatah in ana kap in, phailei laiya hi hiche junta sepai ho hi athang jeng uve tia jong chu resistance lamkaipa hin report ana bol uvin, hijeh a chu junta ho hin PDF ho hisah a hi ana kap dan ahin, ahinla anunga hi ahin khol uva ahile hichea helicopter a kona ana kaplih ho hi junta ho mama ahi tia hi resistance ho hin report ana bol uvin, resistance hon ana seibe nauva chu hichea kona hi resistance ho hi minute 15 masanga ana kitoldoh ahitan, ahinla junta ho in hal dinga ahung nauva hi helicopter achung langa kona hin PDF ho hisah a attack ana bol u hinte tia jong chu ama hin report ana pe be kit in ahi. Aban le Doctor Sasan ana seina khat ga ve leu hen, tu chunga jong hi NUG hon conference meeting anei uvin ti chu Doctor Sasa jaona a hi ana nei u ahin, Doctor Sasa hi atahsa tah a hung jao thei hih jongle hita chu virtual tah a, online ho a hi hung online a hita chu meeting ana neina ho ahin, hichea Doctor Sasan ana seina a chu ahile, eiho hi misinformation jeh a ikitoh lou u ahin ti chu thudih lou tahtah ho, junta hon ana sei jeh uva kitoh lou ahin, ahinla hichea hi thudih ho hoitah a ihin hetchen uva, ihung kilungtoh teng uleh freedom kimu ding ahi. Hijeh a chu junta ho thusei ho hi mo tahsan lou ding ahi tia jong hi NUG lamkai ho hi Doctor Sasa in ana tilkhou ve ti jong chu mu ahi kit in ahi. Tuhin Myanmar gamsunga numei ho jeng jong hin junta ho vaihop dan hi adei pouvin, hijeh a chu Myanmar gamsunga numei phabep pi aja aja in ahung kitol uvin, tua hi thaldop ding joh hi, thaldop ma a gamsunga junta ho nodoh a government thah phu ding hi tuletua numei hon jong nasatah in adeina ahin phongdoh uve ti ahin, hijeh a chu KNDF ahilouva ahile KNU hiche langa hi numei hi aja aja hung kitol uva, a battalion a battalion a hi akihom jah uvin, hita chu KNDF Battalion 5 ho a jong hi numei mi ijat ham khat hi ahung lut be kit in, tuletua hi KNU le PDF ho kitho a numei ho jong hi training nasatah in abol uve ti ahin, hichea numei hung jao ho hi chapang chacha jong ajao uvin, gam le nam pohnatna jal a chu numei ho jong hin thepna jat chom chom, amaho thepna jat chom chom ho a jong hi panlah ding dan ho angaito uvin, akhenkhat hi drone bol ding dan, drone control dan them loi, ahilou vai le lekha them tah tah hita chu, hichea recruitment thah a hi ahung jauvin, amaho jong hin thudohna ana neinauva chu ahile, hiche junta ho khutnoiya um sanga hi, tua hi thal dop a ka gamsung hi freedom hi ding hi kadei joi tia chu hung jauvin, akhenkhat hi bomb sem loi a pang, akhenkhat hi drone control a pang loi, akhenkhat hi thal chang thah a pang loi tia chu, hoitah a hi amaho jong hin ana welcome uvin, masanga jong chu numei hi ana jao lou ahipoi, numei ho jong hi ana jao nom uva hung u ahin, hijongle PDF ahin, KNU ahin, NUG ahin, amahon ana phalbeh lou ahin, hichea hi numei kikum angaipoi, nanghon civil a nathoh thei chan u ana tong uvin lang, keihon thal kadop diu ahi tia hi thal dom dinga hi numei ana dei behseh lou ahin, ahinla tua hi agamsung condition hi ivet nai le chun boi mong mong ahitan, hijeh a chu amaho jong hin alou thei louva tu chunga hi numei ho jong hi phatsahna ana nei uvin, hita chu numei ho jong hi chance ana peuvin, numei tampi hi ahung lut uvin, tua hi nasatah a training alah lai tau ahin, numei ho jong hin hiche tobanga apohnat tah ahile ipi bola ethnic armed group dang ho ikilungtoh thei lou ham tia jong hi NUG ho hin adang ho jong hi message ana bol e tia jong chu mu ahin, chule Karen rebel ho tile hen Karen langa KNU ho le PDF kithokhom ho, KNLA ho chu het diu ahin, amaho jong hin aseinauva chu ahile, hiche junta ho outpost hi gate lang ana kikapse in, hiche junta outpost gate lang akila in, hiche outpost gate lang kilahna ho hi Mon State ahin, chule hiche Karen State sunga tile hen Bago region sunga outpost ho hi ana kikapse ahi tia jong hi amaho hin report ana bol uvin, chule hiche Mon State langa kona attack abolnauva jong hi amaho hin ana seinauva chu hiche Mon State langa hi junta ho outpost li akikapse in, hichea hi mun khatna hi tile hen outpost khatna hi police ho mi thum akikaplih in mi li ahingin ana kimanin, chule galmanchah tampi jong akiladoh in, thalchang ho jong tampi ana kiladoh e tia jong chu KNU, KNLA ho noiya, KNU noiya um KNLA ho hin report ana bol uvin, KNLA ho hi het diu ahin, hiche Myanmar gam ahung boi til a patna mi ana hatha pen ahilouleh akitoh pen loi jong ahiuvin, KNU ho hi akitoh dan u hi a civil mi ahin, ethnic ahin, chule PDF ho ahiuvin, amaho hi kitup chetna kilamkai uva aboina lang lang hi kithokhom ahin, civil mi itiem khatna kho attack ahin bol kha uva hijongle ethnic armed group hen lang PDF hijongle amaho hi kiloikhom uva hita chu, junta ho hi alethuhna abol peipei jeng u ahin, phat masa a jong chu junta ho hin hiche Karen State langa air strike ahin bolna mong mong uva hi kho ijat ham khat hi ana se a, mi asang atel a hi ana jamdoh uva, in a um ngam louva, tuchan geiya 2021 laiya kona a in ana dalha hon jong a in u anung jot thei nailou ahi jeh a chu, hichea jong hi ichan ham khat KNU hin panmun alah jing nalai ahi ti jong chu mu ahin, amaho hi political leader hihen lang arm wing lang hijongle pangkhom jing u ahin, adang ho hi khuti tah a kitho thei behseh hi umlou ahin, ahinla KNU ho dinmun le panlah dan ho hi vetton tah khat ahi ti jong chu mu ahin, chua hi ga ve kit leu hen amaho political leader lang ahi kit nauvin, amaho jong hin tua hi KNU min a hi junta hon 2023 a election um ding hi KNU in kipom thei lou ding ahi tia jong hi amaho hin adoudalna thu ho ana phongdoh uve tia jong chu mu ahin, amaho hin 2023 a junta hon election thah bol ding ti hi kapom thei pouvin, chule 2008 laiya constitution ana kisem ho hiche ho jong chu kipom lou ding ahi. Ajeh chu NUG in hiche khel a chu athah asem ahitan, hiche chu kichepi ding, tua junta hon constitution nasem ho hi khatcha jong nakijuipi talou diu ahi tia jong hi amaho hin anelna ho ana seiyuvin. Chule KNU hon ana phon be nauva chu ahile, junta ho ni thum sunga hi mi 100 val lang kithat ahitai. Hiche hi injouva junta ho le junta ho kithana chu akisim pon, resistance ho le ethnic armed group hon junta ho atha mong mong hi amahon ana seinau ahin, tua hi junta ho ni thum sung seh seh a hi junta ho mi 100 lang kikaplih ahi tia jong chu KNU ho hin thuphon ana neiyuvin. Hiche KNU ho hi masanga jong hitia hi pan ana lah jing u chu ahinan, hijongle tua hi numei tampi ahung lut bana civil kho ho ijat ham khat junta hon vanlenga kona bomb akhih khum khum jeh a hi resistance ho attack na jong hi tua hi masanga sanga nasatah a hung kipan in, hitia chu panmun ahin lah be kit uvin, amun amun a hi attack ho jong hi resistance group ho hin ahin ha bol dehset kit uve tia jong chu mu ahin. Chule achaina dingin Russia thusei hiche tu chunga Cambodia gamsunga tilehen, hiche ASEAN group hon meeting aneinauva thuseina khat gave leu hen, Russia hon ana seinauva chu ahile tu chunga South Asian ti ho, ASEAN group ho chu ihet diu ahin, hiche ho se hi US te hin atil uva, hiche gam suhthip sanga tua hi aboina cheh ding joh hi pan alah e tia jong hi Russia hin ana seiyin, Russia ten, Russia a foreign minister pan ana seibe na a chu ahile, Russia le Ukraine kiboina jong hi adang ahipoi, US ho jeh a hiche chan hi kiboi ahin, tua jong hi South Asia ho tilehen hiche ASEAN group ho mangcha a hiche Myanmar gam boina suhthip sangin China le Russia angoh uvin, China le Russia in ahin kithopi jeh a Myanmar gam boi dan a hi asei jo uve tia jong hi Russia ho hin US ho hi oimona ahin bol kit e ti jong chu mu ahi. Hiche chan chu tuni Kolgam boi dan ho le Kolgam sunga thil um dan ho ihin sei thei ho le ihin update thei ho chu ahin, itiham khat na hiche chungchang a hi update dang dang ahung um kit na hijongle, hiche ho jong chu aban eicha in sei kit diu ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.